Mwancho muligirire bono Chinsa Isato chiabono botuko na gukwanirira ndawonsi ya soberete buna botambe gakene ko kwaligania semesa yamangana mayanyara ko kumanya ali atwabere to kwaliganiria kurosema mbia yarenge ntambe ka Chinsa chigabono chiabono margo abange igomanye teri tukeli buna neli tuko yokunyora abali babanje to seri tukeli neli tuko yobwancha netingageretina no na nkwere chinga gichia na boigo no kwegena na nkwanyara ko banyora abali bwanchete na boigo amo nenka ya ustarikini kominenye Omotenyo yego kabiri mwaka bwekiri bubere na 2022 na manga bereka okolekana inyeremeye county ya Nyamira na manga kolekana soko nyalitu kenda bwegensemo ya siasa na manga bereka gokolekana boigo abanyanyimbo kurwa senseme dio sabo bisa kurwa sensemo yekyombe kyobo tukinobo saridisiae banyara gwikigwa aseke gambere ngencha ene rigose ninchi gokomanya sebire bike birebesyo ayo amona enda mange na kwalegana nkomanya senchira yobo ikirondetera ne nkoro kwa Vincent Onyancha. Aseri tukeli ya Jumatatu toko ya chaka Kurwase County ya Nyamira kerokeria abaswati balia bakomo okoboko Raila Morodinka bakweroka abuna Daughters of Raila meye County ya Nyamira iko banyara kubatalira abaswati bali bebwatera nitasenya gatali nene ya Nyamira naboiga abaswati bali bayibora sebanyara koibora obutukubo kyalira senya gatali ejo nakonyara koba ebyagwa au mulikitu Kurwase County ya Nyamira Job Mange roboti urwa senchira yobwekiranu ekero ensengima ya chengera lichukolyo bwanchani ime county ya Nyamira ekiombe kia Daughters of Raila ngiatalira abasubati bayibora abana mboro kia obwanchani asaba subati bayibolera chinyagitari cha Nyamira Kemera na Gesima together with my sisters Daughters of Raila litukolya lero twacha lero Valentine's Day kworo kyobwanchani obonene asabangi na bali banyoreta abana na abana bali bayiboretu litukolya lero lya Valentine's Day. Honorable Timothy Bosire, aspiring governor Nyamira County, Clive Ombane Gisairo, who is aspiring under ODM, MP Kitutu Masaba, and Naomi Emily Nyagarama, aspiring women rep in Nyamira County. We have given the mamas goodies, that is the pampers and the diapers for the kids. Omunyagitari omonene asenyagitari ya Nyamira Timothy Ombati Mukua nago kiwanege tambokero kya basubati abuogotalera abasubati bayibora lero. As of yesterday we had approximately 30 mothers who had come to the ward, and so basically you can know the number of kids we're expecting to have today. So I want to thank them so much for choosing to be with us today, and we welcome them with open hands so that they can give their this joy, this smile to our mothers in the world. Asenya gitari ya Nyamira mbarwa ebyegwa gochase abasubati bayibora abana ase obotuko bwigoro egati yabarwire bayegwa ebyegwa mborokia omogoko omonene n'umochengo ase ogotalirwa bakira Nyasaye nembiya mono singincheke wikanyari ko bakondetera ko bukwane nabayigo nkonyara kabagingo akira onko bakira mbiya mono singinchumwanyari ko mogo tutalira nginyore tena litukeneria aliyo bwanchani lyarenge nabayo mwanyari ko mogo twara kyo bwanchani gochase nyagitari yega mogo tutale na ko twabyewa obwanchani na makora Ginko reporter ya Ndizi TV Eritariane Job Maangi Nago tigara ase county ya Nyamira boigo Job Mangi niga gotumanyibuna ensemo ya kebiri gotoka meya West Mogrango niga abantu aho banyara go chengera litukeri ya Valentine's Day aseganga yokuba inyora abamwago bunoroboti ruo rokobwatia Rituko lya lero eliarenge rituko lyobwanchani ensengima ntwabotogotara ime county ya Nyamira ase omochi okebirigo elinde tobetokorora na kyabantu baba bakwegokia ase rituko lya lero. Rituko lya lero nigo lyarenge rituko lya Valentine Day twarigokeira sobenge narigokera kero nabo keke mambi nanyoro mso surprise nangari ugali bali kwenye tima tena li ugali bali ne lya Valentine aseri tukolya lero anyway nabo lyarenge tukolya lenge smart
kulingana na lyarenge Valentine rero ituko lyarenge lyobwanchani obwanchani obona obwajagete kuri mugondeten ande twarire ngambuya nabo genda tambaka kuikabono twarorire ituko ligia Valentine tumesherekea vizuri na tunafurahia hata kazi zetu pia. Naona makasoma leo tumepata sio kama masiku zingine. Jengoro ku Fresh Boys 046 msanii wa Kenya. Seitonya mira lakini na jaga iga segasi ino yangoke. Bigana golire ga aina matunda ngoirero murugi nyomba na abana egere na liba kunyara kulia banya kumenga tata na abantu bande mbegokia abande mbate banga ebiasara mbiko ngetase engakibuneye ekuno kukiagera ngambe gogetia asiri tukulia rero itukulia rero ndio twarengo wegokia guserekea na basani baito akitino jingandie bwikaine matukande igaderi kongu ebintu bikongeta ebintu twakanyora twana gusamba ikatwana kuragira matukubuna ya bonto kwegokia ebintu bikongete aba mintu ngo bate na ritukulia rero ndinge buna kuchimaega buna matukanda arenge bono turocha bante bare babire babegete changa chimbariri bakoserekea twabere neritukuria ritukuria mugoko no Ndizi TV hakuna wenye wamekuja ninyi pekenu go nagokira muno kubaro ande onse asobwanchani bore Amayia igagocha ase abantu ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira erietariane Job Maangi Mbiyamono Job Mahangi kurose county ya Nyamira gotikana na yubono tokomera na Sara Nyarangio ntita baraza uyogo tumanyibu na bonchirio kurwa sensemo ya Kiumbu anase chiro ya Kiumbu niko bagendete kwe murunganeli eubi ore asensemeyo egento bao borere kwambukirwa amarwere aona kaone serikali ya county ya Kisii gosoga tena kubarusirio bochabu bora sensemeyo roboti urwa senchira yobekirano Abaonchoreria ime chiro ya Kiumbu nigo bagendererete kwe murunganeria kelibate birabuna no goichorana kwe ubi asayo nebirero tole station ya ito ya Ndizi TV ga kitokone mwaye bagasete togo gaiga yani kuona bantu bako kurusirio bochafu tokane kwa bujere ubi na abantu barara bantu ko bujere ubi bakanuga togo choge kera lito Kiumbu gaiga ni tutanga ina secho kusiengi wana tokane kwa bujere ubi tabagna abuna barega jonji yeche chorete ebaka chistogo senki anda njiri kutumeka wana bagna bakasoba kutura mata aborete wana tokumeti tokane ko chimaga tige stage yoka tano ko chimaga ebinto biro binto chipisiu ono emburego tu amari bako genda roche korengana na barabo nigo yaire ogokea kwebirengo byobachanu ime ya Kiumbu eyo ya kongiro bonchoreria bwabo atogenda to kurwara bana korona ni ndoji okora ongwe batigale bana obisio to na serikali yetu ngetuli linjerende ngaera to buchere gube angere asindi kanire toro tengo bachao babero bonga na baji ko tara chindwari chinde mbali mbali asikuitera so buchabu Niko bono bagusaba bainyorwe amona bateneneri babo imeye chireyo amone serikali ye county ya Kisii kubeke merobelie miya yokwenya eubiyeyo elio bakore egasi yabo ase obotoereru tera se ubiyeye chire para ona tokumete morayo itongwaye ngaye chiende bagara bwangire gwakara na babusi batorusiye ubi para abanye na bakitongo taba tikatwero sege ubi ega na no gochoga ndo chala ndo tekorera Watande keke ubuno na kumoye msiendu aja kwa marasa Aganero kutogere ke ubuga Chakra robo chogimboyo Nechi wawa tokobeka togenda Goika okogende mbeo kwa mangana maya ogotema kwigeta seni kia Ndizi TV weikeri abateneneri ba mangana yoba chanu ime county ya Kisii ngonyareti goikerana Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV na gotikana nere Sara Nyarangi Ontita baraza go Kasimir de mumanya gotumanyibuna habali mbali basimekete cha avocado ane kurwa sorongo rwa gusibono nigo bagania serikali kubaligeria asabanya konyo tintetere chia wasensemo yokonya na gosimeka maiga yogo sanga no mulimi yo Samuel Kirimba oyoko eresali bago eterabuna abali mebye avocado roboti rwa senchera yobukirano
ensemo y'oburimi gusi nigo egenderete gukinigwa ase chinchira ao iliokoreta amaunchoreria ase obonchoreria bw'ebimeri bikurwa ase oburimi obu. Omuremi Samuel nigo agokora oburimi bw'echi avocado chimanyikanete buna Hass ekyo abwate obumanyi mono asaganirie eserikali kobeka chinasari ase buna barobwo abaremi barachinyore enchira ya bwangu. Twale goteba ng'andirinya ndiri banyora enchira county enyore enchira sema ya agriculture imise kinasari chibe chinyinge within our county kinasari chinyinge bachi approve nande babasomi muna bakora oburimi obu ya oseji aborasha orasari kinasari gisidling buya egere kiro muntu anyora access at a cheaper price igona bona ari goteba nga yare ko encourage nursery owners also propagators ba nurseries within Kisii County. Na hande babeke budget musgo baria barimi babeire banjete bakwerwa bakora cost sharing barunkane county yaru besanka egere koena na bosaiga bantu bako igino baroranga nkibwatimana tinga kiechio nigo arua ogusaba kwae guchia serikali kubaigolera chi factory che avocado leo kinya echiro ye avocado chonsi imeyausi. Omwaka bwechiri bubere na 13 serikali ye county ya Kisii yaitetie okorosi gwe factory ya avocado na kwenekeria abaremi ng'anero eyo etamanyiri asere goikarero agwo ase abaremi be avocado cha Hass ekyo basemetiwe basimeke engaki eyo bakumeretie goikarero rigori ria ko benda igoro kara competition bono gukira ko benda igo indete ya vero operational gokwanu jire sana lakini indete ya vero operational manyete una bono kanga tali abantu ba Nairobi bagocha bacha kongoliga kanga we are selling to our local factories around here. In fact any factory yacha yo kana bayare gwatanana the local wani munere ne yende no nango jere ko ba local Hass ne itokoro ka jumbo yemune korwa magutangana ne yemuna korwa ngana atoya maguri according to quality yabo. There will be no competition. Tindo ji competition ya the old one muna na gote bi to bwate jumbo the competition teyo because as they jiko irujibe compared okona kwa gusaba kwa baremi kurwaga iga orogongo rwa gusi anene mono gusaba kwa bongolinga banyore chi factory echichiragere amangana ye chi avocado anyare ko baga kurigererwa mono ginko ripota ya egeta seni kya Ndizi TV kurwaga iga sameta mukwerero ward elietaliane Mildred Momanyi. Biamono Mildred Momanyi asorobotirwa senchera yobo ikranu gotigana na yoika sensemende ya siasa oyokolie kerokyo governor goitera se ensemelia ya useme county ya Kisii goitera kiama kia NC Charles Chwaya matoka ni gobana nyare ko mwakirambia au muraiwe kiama kia NC Musalia Mudavadi asokwe bwatsia no mukonyo muraiwe nsa seganga yogo chikokora siasa mo nigo chinga kechi matoka tebire buna goitera asomo wa Kenya kwanza no begone kiama kia NC bacho ikerania mange asorgongo rogusi murai one we kiama kiane ekor kunga Amani National Congress ekorau no mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi nigo kia bwatana ne biama binde bibere kemo gekor kunga Ford Kenya gekorau na Moses Wetangula ne kende gekorau no murai yonde principal ekor kunga Daktari William Samoei Ruto intubu na ANC nigo tole in full support of the partnership. Asengencho na boto tagete Kenya toche amo tosoe kugamba amo na indege nteke nene anene gento kiagarete togacha amo na asengencho ye model yabo yo guchikora ense guchibosio egotebune ye itegotebanga uchumi bora pesa mfukoni yani nga tikabantu banse na barabunga tababarenga bottom up igonga igotuigwana ine asebirengerelio nga Kenya yetebwanire gusuka guchibosio igonga na intuchi principal cheito Wycliffe Musalia Mudavadi mheshimiwa William Samoei Ruto Daktari the vice president no mheshimiwa Moses Wetangula igotoko ba support na ende togotebanga mogendere gotoreta amo mogendere ko baamo tosegetane elinde Kenya yetu na intu iske guchibosio
Na togotigara asensemeyu ya siasa na mangana bwatrenti na siasa ni goto kumanyiguna oyokolie karokyo bojumbe kurwa sensemo ya Nyaribari Chache Vincent Sawe ni gabolri abasa connect buna mbali goturubanyo mulembe chinga kekiga siasa gendretse kurobeligwa bose obochori obone boko chiokolekano mutinyo gatano na gatatu ni go chinga kekisawe anyarega kubolri abantu bonsi gochora barayibare na maroro aseganga yogo chikubaikirania chira na boigona magenda Chinsa Chidia Wakurwa. Chenkoro Vincent Sagwe, omojumbo motarajiwa Nyaribari Chache. Konya ni gonde omowaziri ase county government ya Kisii na atenelete Chipara na ende na akorete ministry ya lands na agriculture. Igobono iga ni gongo chikwanda kobolia ekerokia Nyaribari Chache. Igongo sababa abantu baito ba Nyaribari Chache. Mochora barayi babwate amaona amaya. Mochora barayi babwate chisera chingiya. Mochora barayi babwate chinguru baraba kolere gasi ase myaka egocha. Igonko basaba naende nga tochigotwara nomination yerengiya ntobasa gochigotwara oborwanereria. Naende ekero togochigwaka chikura totwara omorembe ntobasa kogenda twachigosaria emekutano y'abantu bande. Kero omonto nabwate ekura yaya. Onye totageti gwakera omonto ekura tiga kogenda gosaria emeroberia bangete agochigokora gosekoreto botutukanu mono naende nkoboria abasae baito mba basa gwancha gotumika bobe koe gochibesa chinsinini egere gochikoburuga emekutano y'abantu bande gose gochikorama abana siasa bande abasae baito tiga barigereri chisera chia politicians bakikishe nga bachorire omonto gochikobakonya na inche buna Vincent Sagwe nimbwate mepange miya ngochikokonya abasae baito na abangina na abagaka na abantu bonsi ba Nyaribari Chache mbiyamano. Na ayo kagendreta boigongo ikasense mende ko ngusana ko wage siasa ni kagendreta ko ne kyo gatiye kyama gyaudi na bone kyama kedegia Democratic Action Party ekibono ke gutoka ase kibwatranti amenye ko rwasensemo ya Western Kenya okungusana no ku imeye county ya Bungoma ni gokogocha maiga ye kyama gyaudi korokana ko moche kyama gyadap Kenya ase gangabune kyama ekini ogetagete biroge binge asabarwanire babo ko rwasensemeyo inyora ODM ni hoke kote babuna nige kyame kidabo Kenya gia chamagiga na nigo wente konyora mabagare ngaine asensemelia yoborai kolengana na bwatane ODM nigo batebire mbali gochwanche kyama gia dabo Kenya koegwa mabaga mange ngasokolije birogo asensemeyo aya niga gocha matuka makema igaye kyama gia Democratic Action Party na kidabo Kenya konyara kuraribuna nigo kego chiakoba so kyaborwaniri babo kolije birogo byoborego chakera asekero kyobo MCA boikasekero kyobo Governor asano na wataba mbali gochikotenenia monto kolije kerogo kyoborai bwense asekere ngabunani go bago chikomusira omurai we kyama geode murero dinga asekero gekyo na bodi hem ni go baganda tokwe murungania na gote yabuna go ikabanyo arama bagare ngaine ase county ya Bungoma aseganga yokolije birogo byoborai. Na gosikamutwe omo governor we county ya Mombasa Al-Hassan John gobono anyarega komochomo konyo murewense William Ruto asegangabuna Ruto nigagendrete kuria chira gochia saba Kenya egento jote birebuna na batachi goikirania amagani na boigone chira chiriagendrete kuriera aba Kenya. Yana ahadi mingi nimezipigia hisabu na Junet na Mbadi ujua Mbadi ni mzuri kwa mahesabu na wengine na Glado Wanga tukaona hesabu zake za ahadi zimefika trilioni 3. Sasa mimi nimesema huyu tutambadilisha jina, tutamwita Bwana Promise. Tumeelewana? Bwana nini? Promise. Bwana nini? Sasa mnajua ile nyimbo inaitwa party after party, party after party after party after party. Sasa iko ya Ruto inaenda namna hii, promise after promise, promise after promise, promise after promise after promise. Nitapatia report kwa baba, nimwambie umefanya mkutano mzuri na wananchi hapa wamesema.
Na kurenera asensemo ya siasa asorobodi twanyara okubwatokera ebiro ebike bya itirigoro ryo kungusana na kogendera konekiwa gati ye kiama gya ODM nabone kiama gya DAP Kenya ensemo ya Bungoma nigo twachiko kumanyibuno kungusana no kuni kogoche karokali kiama gya DAP Kenya keganeti ebiro gebinge asensemo ya Bungoma abwase kiama gya ODM gya tebire mbali go chiwanchira na DAP Kenya ko igwe ebiro gebinge byo burayi kubwatakana buna kiama gya chichamagega na ni ODM bagote yabuna igobaga netia mabagare ngaine asokurwandra ebirogo byo burayi asensemeyo ya Bungoma. Kama kaunti ya Bungoma sisi kama ODM tutahitaji nusu kwa nusu katika uwakilishi. Kutokea kwa viti za kaunti ambazo ni viti 4 na katika ubunge pia tunahitaji share nusu kwa nusu. Tumepata sasa kuna wamama 13 ambao wanaania kiti kimoja, kiti cha women rep. Mimi ningeweza kusema hivi kama mmoja wa wamama kwamba baadhi ya wamama wametosha kwenda kuania viti vya maeneo bunge, members of parliament. Kwa sababu at the end of the day they'll only elect one woman to represent Bungoma County. Sisi watu ya ODM tuko kuanzia chini mpaka juu. Sasa sisi watu wageni, DAP ndio imeshakuja nyuma. Lakini kwa sababu tuko katika kwa azimio la umoja, ndio nasema hapana, kama tuko pamoja, wacha watu ya ODM wapate nusu 50% na DAP vile vile wapate 50%. Na umudirekta asensemo ya machemense ya ito ya Kenya Peter Kihungu maiga yowetiga mirimo nigobona bodiri abasai bonsu bana bonto bonsu kubwatira na seganga yo kunyara kurariyo murembe bosyo bochoryo bone bogochiko kolekana inyora Peter Kihungu niga anyarateka wetiga mirimo aseganga yo gochikoligie karugo kyo bojumbe asensemo ya Kangeme gotoka imeye county ya Murang'a asana nabagende tokuboria abantu ona nkonyara bale bakobeko murembe bosyo bochoryo bonene. Director for Earth, Water and Terrorist Science. Issue of conflict, issue of intimidation has never made anybody to win. Therefore, I wish to call upon other leaders that we are contesting seat. The people that are in this day today are people who are sober. Just sell your agenda. Tell them what you are planning to do for them. Chaos will never deliver any votes for anybody. Yeah. They meet the government. Few projects on water, mostly on water connection and also on irrigation. And also I'm planning also to do much more on these projects which are not complete, and also do much on area to do with road. I have also fought for Murang'a people and also for people who have elected me. When I was the chairman for the council, I advocated for the coffee waiver. When I became the leader of majority, the milestone I did was advocacy on tea reforms, which are na ayo kagendrete abobisa abanekorwa se kyombe kyobotoki no bosaridi siae abo banyara gosoerwa samo mocho yoko nyara kumutigera omusayo mochinkoma maiga yoko musaga na se chinguro niko baiki wase kambira litukolia lero abwase banyara okana mamocha yubuna mba musaga netonde asensemo ya Nairobi stariki sana nemo omotinyega na boni go musayo anyataka gotigera chinkoma stariki sana mumutinyo asokonda abobisa banyara okana na litukolia lero kolendigo banyara koigolirwa soko boke bonda yeshiringi chiri butimi isato kero yomo maiga yogukana amo mochayo gotebekana ba korestariki sano nemo banabo Anthony Mwanza, Cornelius Wambua, Tom Otieno amo na Kennedy Omondi Odelo nigo egotebekana buna banyarate kumusaga na Vincent Odelo Osotieno asebare nene ya Mombasa ekine kibono kiego chigotegererwa titariki sato omutinyo gocha maiga yabanabo kana mu machairi tukolia lero maiga yako igorerwa asebondi yeshiringi chiri butimi sato keroyomo. Na umurai bwa balibarabake ase bunge enene John Mbadi nigo anyare komochia balibakomochecheria umurai wenso muskuru Kenyatta asigangabuna ni galigeti komoko umurai we kyamagya ODM Odinga bosyo bochorio bonene bole bosyo kolengana na Mbadi ni garokana komochecheria mono omokonyo umurai wense William Ruto asiganga ya yogote abuna osoyogote abuna uru ni garokana komoko boko Raila kolengana na Mbadi ni gatebiruna umurai
bwense na bwato busubole buna mokenyo nde bwensi kokoboko umuro yaganete gochikobo muraya nasobora yobonene asobo chori bochi okolekana omutinyo 5 na 3 omwako yoiga. Ninataka nimwambie kila jurisdiction, hata ukienda Amerika, wakati Obama alikuwa anatoka, alikuwa na support Hillary Clinton. President yeyote anatoka kwa ofisi lazima aunge mtu mkono. Na hata Ruto ni uwivu ndio inamsumbua. Alikuwa anataka Uhuru Kenyatta amuunge mkono na Uhuru amekataa. Uhuru anaunga mkono Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Hataki kuunga mkono mwizi ambaye ameharibu uchumi ya nchi hii. Kwa hivyo Ruto, kaa kando, wacha sisi bwana. Wacha mchezo bwana. Kama unataka kuonana na sisi, onana na Mbadi, ana kwa ana. Hata saa hii Ruto is not even a chairman of a party. Umonchu muligere nyoronse oganitoko ya nyora goetera Ndizi TV obwansubo mugusio roboti rogo twamboke oikase nsemo ye chigosole maiga ye timu y'abanyanyimbo ba AP kurwa nsemo ya Bomet banyara kogosoria ne timu ya Shabana egosoria gosore wa ase egeti kia wendo inyora timu yo ya AP Bomet igo banyara ko baikora chigolisa to ase yemo timu ya Shabana ase nonye nabo timu ya nyara gotigwa maiga yo kogosoria ase kemena kerikia ase NSL egia gosori gwali tukoria lero buna tokumanyiwa. Kwa majina naitwa Oscar Agwona, standing in coach wa APS Bomet. Yeah. I was prepared for this match and the guys were psyched up, they were focused. Na tulikuja hapa tukijua tunatafuta point 3 na itatuweka mahali. From the start tuliona kuwa kuna chances za kupata hizo mabao na tulitamani sana tufunge hata hizo mabao first half, but all in all tulidraw first half, nikarudi na strategy, nikaleta speed kidogo, the opponents were bit sluggish, nikaleta speed kidogo na ili function. Naitwa Joseph Oyugi, game imekuwa poa. Ukiangalia vile tuko na target yetu, tushinde hizi magame tu qualify twende mahali. Bao ya kwanza na ya pili mimi kwangu ilikuwa composition nyingine mzuri sana. Ukiangalia striker lazima kuenda hiyo confidence ukiwa hapo mbele. Na according to me nilikuwa natafuta hii bao sana. Kulingana na injury nimetoka, nilikuwa natafuta hii bao nipe hiyo confidence. So vile nimepiga hiyo brace, I think ni good things zinakuja huku mbele. Then to see what God ametuplania. Cause ukiangalia hata team tumecheza za team, tumekuwa tukipush wote forward. Ukiangalia bao ya pili imekuwa set piece nyingine mzuri sana. Ya tatu imekuwa 1-2 na tukapiga bao. Inamaanisha kuna coordination yetu tuna grow na inakuja mzuri sana. Njenke bin Mumanyi, head coach Shabana. Mpira mbio lenge, first half ilikuwa tu balanced. Ilikuwa tu sawa. Second half ndio imefika hapo injury defense yangu kuna wasema kuna injury hata ndio main cause, by the way ndio main cause leo. Wengine hawako, kuna wengine alipewa red card. Sasa hapo nyuma hata nilikuwa najaribu kama fullback tu ni mtu wachezange hapo. Na sana sana hapo ndio bao zimetoka. Tunaenda ku work on striking. Sana sana ndio tuko chini na midfield. Midfield yetu imekuwa chini kidogo. Lazima tuende tuamuke next game. I promise next game lazima tutaamuka. Lazima tutapata ushindi. Moncho mulgeria asoroboti rubuna APP ose timu ya APP abanyanyimbo kurwa nsemo ya Bomet banyara kuba ikora chigolisa ase egoliemo timu ya Shabana na otogo iko omweli omangana majya asenchira yubo ikerano Chinsa Isato chiabo no botokonyira buna litukeliga nigo lyalengeri tukolyo kuba inyora abanchi babo sokonyoro lyo mwanjete na komo amauga ose konyara komo akelyora nyale komo asensemo yo konyara komo sesine boigo inyora stari kibune chelero omo
omotenyi buno yorerege nteki ya goseke bengi akorekanete ense mogete no tuko chengerali tuko lyo kwego kia sawa nchwa itana boigo olibwanjete inyoraso mwaka abweliwe mochime isata 1349 ase ense ya Germany abayahudi chiri bubere nigo banyarete gosambwa ase ngakiejo cyarenga stariki 14 omotinyo kabere omwaka o 1349 abayahudi chiri bubere igo basambetwe asenseria ya German wekirabona ngo ikomole omangana maya senchira yo wekirano bali mwensto abwatira na semesa ya mangana mayanko bakarambye mono nayo muligeria mbya mona sogo chora ko yatengera ko Ndizi TV obwansubo mu gusito bwatwetera nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook tonyole buna Ndizi TV News abaga nsemo ya YouTube tonyole buna Ndizi TV News ankekro bwakire maga yo koboka nyasaye umera na Brighton Makoli na bago na Sara Nyarango tita baraza asumurobelyo wensa kianda gotengera Ndizi TV onsubo mu gusi letirane nkoroko Vincent Onyancha. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing guseko bekeme freji ya mache buna chipipe na boigo ni chita